Pa ka Pathian tuchun caan ah hin Bawipa nu hna nih kumkhat ah voikhat te kan neimi ni sunglawi CBC USA nubu Sunday caan hna ah hin caan hman ding kan i tim cang. Bawipa kan sining tein na sinah kan rak ra. Nu hna nih zeihmanh thiammi kan nei lo. Bawipa zeihmanh tuah khawhmi kan nei lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nangmah kan in thangṭhatnak ah hin kanmah le kan sining cio tein Bawipa ka Pathian kan hmur kan ka kan lei kan dang nangmah nih rak kan hman piak hram law thluachuah kan pek piak hram ko. Tuchun kan in thangṭhatnak caan zong ah hin Bawipa la thiang in kan in thangṭhatnak ah siseh Bawipa na thawngṭha bia kan theih lai dingmi si hna seh, na sinah bawmh hal in thla kan camnak ding vialte hna hi na sinah a phanmi khanghthawinak bantukin kan cohlan piak hram law hika a rami pumpak pakhat cio kan nun lamhruaitu ah a thar in thluachuah kan pek piak hram ko. Bawipa nangmah kan in biak tik zongah hin pumpak pakhat cio nih thlarau le biatak in aan biatu kan si khawhnak ding caah na thiang thlarau in kan umpi hram ko tiah na sinah thla kan cam. Kan pum hram kan thok cang lai. A hram thok in a lai in a dongh tiang nangmah kut chungah kan in ap. Na thiang thlarau in kan umpi law lam kan hruai hram ko tiin khamtu Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan in thla kan cam. Kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian. Happy Sunday. Zarhkhat chung kan tlon kan lennak cio ah Pathian nih a kan umpi i tuzing caan tiang zongah amah thangṭhat kho ding in lam a kan hruaitu kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Le tu caan cun kan zapi tein kan dir hna lai i Pathian kan thangṭhat ṭi hna lai. Thiang Thlarau ka ngei ti a si lai. Sualnak ruangah thi dingmi ka pu. Keimah ruangah fapa na pe. A pal kho lomi na nu nih na ka hruai. Sualnak ruangah thi dingmi thlarau. Keimah ruangah na nun na pe. A rawk kho ti lomi thlarau hnu na ka pe. Dawtnak laksawng bik Pa i dawtnak, velngeihnak sang bik Jesuh Khrih vel, dawtnak laksawng bik Pa i dawtnak, velngeihnak sang bik Jesuh Khrih vel. Thiang Thlarau, kan nun lam hruaitu, kan nun fim chimtu, Pa Pa Thiang Thlarau, ka hngal, ka zummi ka hngal cang, a sung bik dawtnak cu ka hngal cang. Ka hmu, velngeihnak ka hmu cang, Fapa. Jesuh Khrih vel. Dawtnak laksawng bik Pa i dawtnak, velngeihnak sang bik Jesuh Khrih vel. Thiang Thlarau ka nun lam hruaitu, ka nun fim chimtu, Pa Fa Thiang Thlarau. Ka kal, ka zumhmi ka hngal cang, a sungmi dawtnak sung ka hngal cang. Ka hmuh, velngeihnak ka hmu cang, Fapa Jesuh Khrih chung ah Nitin ka nun lam hmuhsaktu, Thiang Thlarau kei ka ngei. Thiang Thlarau kei ka ngei. Bawipa nang tel lo cun zeitindah kan nun khawh lai? Hi vawlei cungah hin nun man ngei lomi ka si. Zeizong te ah Bawipa nang na tel lo cun hi leilung donghnak ram ah ruahchannak ngei lomi ka si. Oh, Jesuh Khrih, ka sinah um zungzal Immanuel. Kei ka nunnak Bawipa. A hmasa bik ah nunnak damnak he lam a kan hruai i nihin zong amah tlang thiang ah amah thangṭhat kho dingin lam a kan hruaitu kan bia kan Pathian hmasa bik ah min thiang thangṭha si ko seh. Nihin Bawipa tlang thiang a phanmi Pathian fanu fapa nan dihlak lunglawm tein kan in dawn hna. Online zong hmundang ka dang in hmunkhat te ah Pathian a rak thangṭhattu nan dihlak cung zongah kan i lawm. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha hika hmun hin vun chim kan duh. Thawngthanhnak lei ah kan vun kal lai i nihin kan pulpit hi ai dawh ngaingai. Hihi ṭhitumnak kum 37 tlin lunglawmhnak caah Pu Zungnawl Khenglawt le a darling Pi Mang Sui nih an kan ṭamhpiakmi si. An cungah kan i lawm tuk hringhran. Lunglawmhpinak ah kan kut vun bengpiak ta hna usih. Cun mithar dawnnak lei ah ka vun kal lai i a hmasa bik ah nihin zong thawngṭha a kan chim dingmi Reverend Chia Zi a hnu ah thawngṭha chim lai te ah pastor pakhat nih a konglam theihternak an rak kan tuah te lai i keimah nih cun a tampi ka chim lai lo zaangfahnak te chikkhat te tu ka vun dir law a hnu le ka vun hoi law lunglawmhnak he kan kut in beng ta hna seh. I nizan ah tlamtling tein nubu training an tuah kho. Pathian cungah kan i lawm. Kan nu le cung zongah kan i lawm. Nubu pastor a hlein na cungah kan i lawm. Nizan ah meeting training a kai khomi an dihlak minung 78 an si. Minung 78 Khrihfabu nih ka ti an kai kho kha lawmh awk ngai si. Tihnu hmailei ahcun hi bantuk ahhin kan nu le vialte tel khawh le kai khawh i zuam zungzal u ti kha cute cun an sinah sawmnak le lawmhnak vun chim kan duh. Cun Reverend Chiazi kan sinah a cam chung ah tlun inn a on i rethei a kan lakpiaktu Pu Cung Kam te chungkhar nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Hi bantuk Khrihfabu cawnpiaktu kan sawmmi Khrihfabu pi rian chungkhar nih nan kan chan caah hin a hlei in nan cungah kan i lawm i hi bantuk nan tuahsernak he Bawipa nih a thar in thluachuahnak he lam in hruai zungzal ko hna seh ti kha Pu Cung Kam te chungkhar sinah lunglawmhnak vun chim vun langhter kan duh. Cun Malaysia lei in kan darling te hna a phanmi khua hnih kan ti le ma pahnih kan rak dirter hna lai i a pakhatnak ah Pu kan ti cang lai Pu Ti Lung a darling zung ngeih iang Malaysia in phan Ti Lung zong kha vun dirpi ve ko nan pahnih ten Ti Lung le zung ngeih iang zung ngeih iang eh tha tuk tha tuk kan alawm cun kan chungtel chung ṭhiamṭhiam Malin Thong Cung Nung le Thong Cung Nung a darling Ngun Par Chin Thong Cung Nung zong khi vun dir pi vel nan pahnih te vun dir ta ve tu eh hika hin kan lawm nihin ah hin dai lawm bik tiah hei hal u selaw Tilung le Thong Cung Nung naga ai lawm deuh mi hi kan um lai tiah ka rut lo. Anmah hi tu lio te ca ai lawm bik le ai nuam bik an si lai. Lam hlapi ah nupi kan ṭhi hna, hmundang ramdang zong ah nupi kan ṭhi hna i hi bantuk kan sin an rak phanh khawh cu lawmtlak taktak khi si. Bawipa cung zong ah i lawm u, Bawipa thangṭhat chin u ti kha nan sinah lunglawmhnak vun chim ka duh. Cun Kan Pu Sui Kam a fapa Joseph Biak Cio Lian nih rian a ṭuanmi chungin a hmuh hmasa dollar 200 mino sinah an hlut hna, an pek hna. Cun Pi Nai Nai Lwin le chungkhar nih Harmon Day Care timi an tuah i cu Harmon Day Care an tuahmi chungin an hmuh hmasami thongkhat biakinn thar Local Center caah an hlut. Cun Pi Par Tha Hliang nih a luancia thla hnih thla thum chung i a kan liamtakmi a ṭa Sai Lian Mang philhlonak caah tiah kan building saknak caah dollar 500 a pek ve. Hi Pi Sai Lian Mang Pu Sai tlangval Sai Liang Mang nih a thihtakmi a far chungkhar Bawipa tu nih hnem hram ko hna seh ti kha hika hmun i vun chim kan duh i tangka biakinn caah siseh lunglawmhnak a pemi an cungah lawmhnak caah kan kut vun beng piak ta hna usih. Cun nizan i cawnpiaktu ah khan ka vun hrelh dengmang i Reverend Chiazi nih tlamtling tein a kan timhtuahpiak lamhlapi a kan rat hnawh a kan cawnpiak. Cun Pi Lydia Suirem Mui Khenglot zong nih ṭha tuk in a vun kan timhtuahpiak ve. An pahnih te nizan ah an kan cawnpiak caah a hlei in kan sama le kan pastor te an cungah kan i lawm tuk hringhran ti kha hika hmun zong hin vun chim le vun nolh ṭhan kan duh. Vawlei si caah thihnak hi kan hrial kho lo. Naite i CBC i ningani ruak a tlami Pu Van Uk a fanu pahnihnak Pi Sung Thloi Meng hi kanmah Khrihfabu an si. Cucu hringtu a pa nih a thihtak hna. Cun a pahnihnak ah Pu Tawk Hmung le Pu Soi Oi cu a rauh hlan a luancia thlakhat chungah khin an dawtmi an u an nau a simi pastor nih ruah lo pin a thihtak hna i zar hnih zar thum dan ah an naupa a hniang bik te nih nizan ti ni te khan vun thihtak ṭhan hna i thlakhat chungah u nau pahnih nih thihtak hi chungkhar caah a fak ngaingai. Anmah zong nizan ah pastor te le Khrihfabu nih chuak kho vial in ṭhutpi hna kan ngei cang hna. An caah thla campiak ko hna usih ti zong kha hika hmun hin vun sawm kan in duh hna. Cun pum di in mino pumh um lai caah kan nan kan mino vialte kha nan hruaitu nih tangta dih dingin an in sawm hna. Tipil innak November ni thum ah tipil innak a um lai caah nan min tipil ing duhmi vialte paohpaoh cu nan min pek khawh a si. Cu tipil ing ding i min a pemi vialte cu October ni hlei ni nga ni 12 ni 19 zinglei suimilam 10 in zanlei 2 kar lengmang kha ni thum chung cawnpiaknak um te lai. Nan fale tipil ing duhmi nu le pa in siseh, kan fale zong in siseh, pastor sinah OS sinah min pek khawh a si ti kha hika hmun hin vun chim kan duh. Cun atu ra laimi zarhteni khi thlan ni 21 a si lai i CBCUSA lei in tlangau thawngthanh sawmnak a si i kan miphun kan ram caah atu lio te dothlennak chungah kar kan hlan caah hin thinphan thalo an um, daihnak um lo. Cucaah cu miphun ram caah thlacamnak a um lai i atu ra laimi September ni 21 khi zarhteni si lai. Cu ah cu kan dihlak in hmunkhat ah kan chuak lai i thlacam ti khi si lo. Nanmah le nan umnak nan mawṭaw mongh lai te maw, nan inn chungah maw, nan i lai te maw, nan thawh rawl nan ei te maw, khi khi nanmah le nan rem ning cio paoh in miphun le ram caah thlacamnak minute 5 te 10 te caan kan ngeih chunmi te kha thla miphun caah thla cam cio hna usih ti kha hika han an kan sawmmi te kha vun chim kan duh. Cun bulletin ah khan atu ra laimi zarhte zan khi sang revival kan timi a si lai. Cun upa hruaitu nih kan nan sang i pumnak inn te kha fiang do in thong kan thanh kho law cun sang ah revival a kan tuah tikah hin pastor le anmah chungkhar ca si lo, kan sangpi ca kan tuah caah khin kan sang dihlak nih kha revival tuahnak inn le hmun te ah khin chuah khawh i zuam hram hna ti kha hika hmun zong hin vun sawm kan in duh hna. Cun thlacamtu zong nih vun kan campiak chih u law ti kan duhmi cu Pu Chan Ṭha a fapa tlangval Thawng Ṭha Sang zahan zan ah mi kut zong an si dawh a si. Fak ngai in hliam a tuar rua. Tunai te lawngah kan vun theih i cucu thlacamtu zong nih kan fapa Thawng Ṭha Sang chungkhar ca zongah thlacamnak vun kan ngeihpiak te u law a fiang set in kan thei lo mi kut in si dawh a si atu thong ka vun thanh ding ka chuak lai thong kan hlet lai thong a rannak in Khrihfabu ah thong than khawh kan vun i zuam ṭhan te lai khawika um zeitin a si ti theih ngaingai si lo sihmanhsehlaw mi kut in fak ngai in accident tawn dawh a si caah cucu Pu Chan Ṭha te chungkhar ca zongah thla campiak hna u si ti te kha vun chim le vun thanh kan duhmi si. A tlamtling lomi kan hrelhmi um sual ahcun a hnu ah pastor te dangdang zong nih an rak chap ṭhan te lai. Cu vial si law tampi kan i lawm. Children Ministry lei in khan thawng tawite thanh kan vun duh caah khan ka rak kainak hi a si. Keimah hi high school ministry i coordinator ṭuan liomi ka si i a bik in thanh kan duhmi hi cu high school camp ca kha a si. I nan theih a tampi cu sign up zong kha an rak tuah cang kan fale. Nan theih bantuk in Children Ministry nih hin kum khat ah camp hi pathum kan nei. Pakhat cu VBS kan ti Vacation Bible School 5 fifth grade in a tanglei pawl kha kan nei tawn. Ma cu middle school kan nei i ma cun high school kan nei. Camp pathum kan neih tikah hin siasiama te he off day kha lak peng kha kan hauh tikah khan mah ti kha atu hi a hlei in thenh ka duhmi kha si. E, camp kan kalnak ding hmun hi Hidden Fall Camp ti si i mah i a kan cawnpiaktu ding cu Siamah Mangpar le Pastor Stephen Thakam Cung kha an si. Kan Khrihfabu ṭhing kha a si. I Siamah Mangpar hi Trinity Evangelical Divinity School of Master of Theology a kai liomi a si. Macun Pastor Stephen Thakam Cung kha cun nan theih bantukin atu Phoenix Phoenix i Chin Bethel Church ah khan a kai liomi si. Anmah pahnih hi sawm an si. I hi camp ah hin kan fale atu tiang a sign up mi hi minung 87 an si cang. I high school camp kan neih mi high school ministry hi every Wednesday kan nei i kan fale hi a rak ra khomi hi za le zakhat hrawng an si lengmang. Tikah hin atu ten hi a sign up ciami hi 87 an si cang i volunteer kha kan chanbau ngai. Tunai ka chim bantuk in camp pathum kan neih tikah hin siasiamah te khonh lak ding kha har ngai. Mah ruangah khan nu le pa sinin khan atu ten hi cu a kan bawmtu dingah volunteer kha kan in sawm hna. E a hlei in zeitil nan tuah khawh lo zongah security zong kha a ngah kho. Macun zei ka ti le cu zohkhenhnak ding a dangdang zong khan sign up khawh a si i camp hmun te ah ni thum chung te kha khon na kan hal piak ve khawh ah khan cun mah te kha rak kan hal piak ve u law nu le pa thazaang tampi kan herh timi kha a hlei in vun in chimh hna ka duh. Macun nu le pa kan rak ra kho lai lo nan ti si ah khan cun cikcin thlacamnak te kha um lai i cikcin thlacamnak sign up sheet zong kha kan tuah chih. Pumh dih ah khan gym ah kan um lai i thawngpang herh bantuk theih nan duh deuh si khan cun sign up nak zong kha um lai. Macun pakhat hi camp hi minung pakhat ah 25 a si lai i atu ah khan pek hau rih lai lo, an kal ni ah khan 25 kha pek si te lai timi te kha thanh ka duh. E a dangdang kan hrelh sualmi um si khan cun Viber zongah siseh macun Facebook zongah khan kan thanh ṭhan lai. Macun a hlei in high school ministry nu le pa Viber group kan nei i mah i a um rih lomi kha cu mah Viber group zongah khan khumh dingin khan keimah silole siamah nute siamah kan CE director sinah khan chimh khawh si lai. Tampi ka lawm. Baibal ca ka van rel ta hmasa lai. Lungtho tein nan pek lai i nan pek tik zongah nan lung chungin nan uam lai lo. Zeicahtiah hi caah hin pei Bawipa nan Pathian nih nan rian vialte le nan tuahmi vialte ah thluachuah an pek hna lai cu. Thla kan cam lai. Kan nunnak a ngei i a dawtnak he nifatin te a kan zohkhenh i lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian hmasabik ah na min thiang thangṭhat in um ko seh. Bawipa kan Pathian ni thaizing caan ah hin na fale rian kan ṭuannak le kan um kan kalnak cio kip ah nangmah lamhruainak thawngin dam le lawm tein caan ṭha caan sunglawi kan hman khawh tikah hin Bawipa na cungah kan i lawm i na min thiang kan in thangṭhat ko. Bawipa kan Pathian tuzing caan ah hin nangmah nih thluachuah ril cawk lo na kan pekmi chungin cheuhra cheukhat in siseh Bawipa kutput thawhlawm in siseh nangmah sinah kan rak put Bawipa nangmah nih rak kan cohlang hram law Bawipa kan Pathian kan Khrihfabu a lamkip in rian tampi a ṭuan khotu chawva a si khawhnak hnga ding ca zongah nangmah nih thlaw kan chuahpiak hram ko tiin na sinah zaangfah nawl in thla kan cam. Bawipa kan Pathian na fale tuzing caan ah na sinah Bawipa chawva a rak pekmi vialte hna zong nih hin Bawipa kan Pathian nifatinte an um an kalnak an kawlhawlnak cio cungah na Thiang Thlarau in Bawipa nangmah nih umpi hna law kilveng hna law Bawipa nangmah thluachuah hi a rel zia an thiam i Bawipa nangmah sinah lawmhnak bia a chim kho zungzalmi le aa lawm zungzalmi an si khawh nakhnga ding caah an caah thla kan cam. Bawipa kan Pathian na cungah hin kan i lawm tuk. Kan in pekmi kan chawva le kan nunnak zeizong vialte hi Bawipa kan Pathian na kut thiang chungah chanh buin a kan khamhtu kan Bawi Jesuh Khrih min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Chan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzing kan tling tlak lo bu in nubu rianṭuantu sinah lawm bia chim ka duh. Kan tling tlak lo bu i Pathian thangṭhat ṭi dingah tuzing zong chan ṭha nan ka pek caah rianṭuantu nan dihlak cungah Pathian nih thluachuah nan pe ko seh. Tu ka sak dingmi cu kan kanmah nih thluachuah kan timi le Pathian thluachuah ai dang timi a si lai. Kan. chawva inn le lo ṭha ṭha hna hi ka ruat tikah ka nunnak hna a ngam lo. Lei le van ka zoh zawn ah ka lawmhnak Jesuh lo cun ka caah mitthli he lawng in a khat tawn. Bawipa na ṭha hringhran ee. Kan hal lo thluachuahnak cu na kan pek. Cu thluachuahnak cu nitin kan tonmi harnak an si. Harnak nih Bawipa sunparnak a langhter. Kan innchungkhar ah hin lung lawmhnak a tlung cang la ka ti lio ah harnak nih a tam chinchin. Nupi nih a fa dawtnak a langhter bantukin kan hal lo thluachuahnak cu harnak an si. Bawipa na ṭha hringhran ee. Kan hal lo thluachuahnak cu na kan pek. Cu thluachuahnak cu nitin kan tonmi harnak an si. Harnak nih Bawipa sunparnak a langhter. Bawipa khuakhannak hi cu khuaruahhar ngaingai a si. Damnak ka hal aa zawtnak nih a tam chinchin. Rumnak ka hal aa harnak hna nih a tam chin i Bawipa na dawtnak hi ka caah a za. Bawipa na ṭha hringhran ee. Kan hal lo thluachuahnak cu na kan pek. Cu thluachuahnak cu nitin kan tonmi harnak an si. Harnak nih Bawipa sunparnak a langhter. Ka hmu le ka ngei lawng hi thluachuah ah ka rak ruah sual. Sifah caan ah Bawipa ka mawhchiah tawn. Ka ngaihchia chawva hna hi Bawipa mui pheng atu an si. Sunghnak hi cu thluachuahnak sang bik a si. Bawipa na ṭha hringhran ee. Kan hal lo thluachuahnak cu na kan pek. Cu thluachuahnak cu nitin kan tonmi harnak an si. Harnak nih Bawipa sunparnak a. Tu cu chungtel thar caah thlacamnak a si lai i nan min ka van au tikah hmai ah chuah dingin ka van in sawm hna i hika hin certificate pek a bawmtu dingah kan lead pastor Reverend Dr. Lal Cung Awi hmai ah chuah dingin ka van in sawm. Bulletin ah khan minung pahnih kan ṭial nain minung pahnih an i chap i minung pali an si lai ti kha van chim ta kan duh. I a zapi tein chungtel dihlak timi kha minung pali minung pahnih chap te ding si lai ti zong kha van nolh ta ṭhan kan duh. Nanmah ten bulletin ah zoh ding ka van in sawm hna. Hi a pakhatnak ah Pu Uk Ceu Zam Kio le Pi Sui Kip te chungkhar hmai ah chuah dingin ka van in sawm hna. Cun Sui Men Cer hmai ah chuah dingin ka van in sawm. Cun Pi Zung Ngaih Iang hmai ah chuah dingin ka van in sawm. Cun Pi Ngun Par Chin hmai ah chuah dingin ka van in sawm. I kan i lawm. A lai deuh te khan kan dir piak wala a lai deuh te khan. Nihin ni chungtel ca thla kan cam dingmi hi nan hnulei a van hoih o ti hau lo bak te an si kan i lawm tuk. Cucaah kan zapi tein lunglawmhnak in dong hna usih. Pathian thluachuah hna seh. Kan i lawm. I atu cu hmailei ah von hoih dingin ka van in sawm hna. Ni chungtel ca thlam dingmi hmai ah von hoih ding ka van in sawm hna. Baibal ca hmunkhat ah ka van rel ta lai, cun in thla kan cam lai. Kuatkhat Korin a ngan 12, sorry, a ngan 12 a hme 12 ka van rel lai. Khrih hi nge tampi a ngeimi pum bantuk a si. Nge cu tampi an si ko nain pum cu pakhat a si ko. Pum chung nge pakhatkhat nih fahnak a in ahcun a dang nge vialte zong nih khan an rak inpi ve. Cun pakhatkhat nih khan thangṭhatnak a hmuh ahcun a dang vialte zong nih khan aa lawmhnak cu an rak i hrawm ve. Pathian nih kan relmi a bia thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan dihlak thla kan cam lai. Sertu Bawipa kan Pathian na cungah kan i lawm. Hi na thawh ṭhan ni sunglawi ah hin nangmah thangṭhat ding le Bawipa Pathian sunpar pek dingin na fale hi zat na biakinn thiang chungah kan phan. Atu caan zongah ICBC na Khrihfabu chung hin chungkhar na kan ser bantukin atu zongah chungkhar thar chungtel na kan peknak cungah kan i lawm tuk hringhran ko. Hi chungtel thar hna hi Bawipa Pathian nangmah nih lam na hruai hna i Bawipa na umpi hna atu zongah hmunkhat te ah thlacam ṭinak caan na kan pek caah na min kan in thangṭhat. Bawipa Pathian Pu Uk Ceu Zam Kio le Pi Sui Kip te chungkhar si hna seh, Sui Men Cer siseh, Pi Zung Ngaih Iang siseh, Pi Ngun Par Chin siseh, an dihlak te hin Bawipa chungtel thar an si bantukin kan caah thluachuah thar a kan phorhtu si hna seh law Khrihfabu zongah thazaang thar in kar a hlangmi an sinak hnga nangmah nih hruai ko hna. Hika hmun nih an phanh, an phanh bal lonak le an um bal lonak hmun Khrihfabu chungtel thar an si bantukin nangmah nih hi Khrihfabu chung zong hin thluachuah thar pe hna law thazaang thar pe ko hna. Bawipa lawmhnak thar pe ko hna tiah thla kan cam. Hmailei kan kalnak lamthluan ah hin lawp kan i hrawm lai, ngaihchiat kan i hrawm lai, kan zeizong vialte kan i hrawm hna lai. Anmah lila hmangin Bawipa Pathian nangmah thazaang tampi kan hmuh khawh nakhnga thlua chuah ko hna tiah thla kan cam. Lunglawm tein na don hna bantukin Khrihfabu chungah na ratpi cang hna bantukin Khrihfabu zong nih lunglawm tein kan don hna. Kan don hna tiah kuzapei kan bek piakmi te hna hi Bawipa an dihlak caah thluachuahnak ah canter hram sawh ko tiah thla kan cam. Kan in halmi cungah a kan theihpiaktu nangmah rong si ko. Taksa ngandam thluachuah pe hna, thinlung damnak, thlarau ṭhawnnak, zeizong vialte nangmah sin in thluachuah an tinco khawh nakhnga lamhruai zungzal ko hna. Bawipa hmailei kar an hlan lainak cungah rian lei kong ah siseh, herhai kong ah siseh, a ṭha bik in nangmah nih lamhruai hna law dirpi ko hna ti duh in hi kan in halmi cungah nangmah duhning a tlin khawh nakhnga khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Kan i lawm. Pathian nih thluan chuah hna seh. Kan fale church choir nan i dawh lawng si lo nan aw ṭha. Bawipa nih in hmang chin hna seh. Tuzing ah thawngṭha kan chimtu ding kan pastor hi zeizong vialte chiahtak in keimah rak ka zul u timi hi amah ah hin kan hmuh tiah kan ruah. A no lio tein Pathian a duhmi a si. A min cu Reverend Chiazi a si. Hakha peng Hniarlawn khuami a si. A ngakchiat lio te ah thongkhat zakua le kum 86 ah CCOC a rak kal i kum khat chung Bible cawknak hmanh nei lo, Bible hmanh nei loin mi nih an rak ṭhenhmi duhtling pu nih a rak ṭhenhmi Bible i phurh in Bawipa caah kum khat chung Paletwa ram ah a pum a rak i pe. Cu dih in Bible siang na kai i mi e peng ah pastor kum 15 a ṭuan. Mi e peng nih an neihmi mission field Eraudi dai ah missionary in kum thum chung pumpek in a rak kal ṭhan. Cu dih in Hakha Baptist Association Women Secretary term khat a rak ṭuan i cu hnu ah Malaysia a phan i Malaysia Mi E Fellowship ah part time in pastor kum thum a rak ṭuanpiak ṭhan hna. Pathian nih a dawt i kum 2012 ah dam tein US a rak phan i US a phak ri in nihin ni tiang Oklahoma City Chin Baptist Church ah church pastor dirhmun in Bawipa nih a hman cuahmahmi nusal a si. CBC USA nubu nu pastor tampi lakah hin kum le khua in siseh pumpeknak in siseh kan nu bik pakhat a si. Tuzing ah thawngṭha a kan chimh lai tik zongah kan i ngeih ngaingai. Bawipa nih a hmurka a nunnak kan zapi te cah hmang ko seh. A hmasa bik ah caan ṭha caan rem a kan serpiaktu kan Pathian min thang ṭha ko seh. Amen. Ka chim tawn bantukin ICBC Khrihfabu he ramleng a chuakmi kan Khrihfabu hna vialte lakah a nganmi Khrihfabu a si. Lai miphun ai a kan awh khotu Khrihfabu zong nan si. Culakah cun kei zong he ka minung sinak in kaa van tah ve tikah zeihmanh a si lomi Pathian nan ṭihzahnak le Pathian nan dawtnak ruangah atutan zongah hin nan sin teh caan hmang kho ve dingin Pathian min tein nan van ka tenh i kei ka cah hin cun rosung pakhat ka nun chungah zeitik hmanh ah ka philh khawh lo dingmi thil lian ngan nan ka tuahter timi te kha ka van hmuh tikah Pathian min thangṭhat lo in ka um kho lo. Nan dihlak cungah kaa lawm. Nubu lei in nubu ṭhihruaitu Pastor Biak Ṭha Hnem le nubu chairman le a dang nubu rianṭuantu vialte le nubu vialte nan dihlak cungah hin kaa lawm tuk hringhran. Cun Khrihfabu aiawh zong in kan pa bik a simi Reverend Dr. Stephen Hre Kio le a dang rianṭuan hawi pastor nan dihlak cung zong ah hin kaa lawm i member dihlak thla ka campiaktu nan cung zong ah hin kaa lawm tuk. Ka hmur ka kaan ka chim thiam lo ti te kha vun langhter ka duh. Zei ruangah tiah cun kannih cu chan nih a kan liamtak deuh cang i chan thar he ti aa pehtlaimi rianṭuannak kha a dawi in kan dawi kho ti lo. Tindan te hna kan ngeih caan zong ah hin projector te hna le zeidang dang tu chan fimthiamnak he tiah hmangṭi khin rian kan ṭuan kho ti lo. Kan theih khawh lomi thil tampi um ko na te khin biaka khat te a si zongah kan cah ṭhahnem ve ko lai timi ruahchannak te le dawtnak he tiah nan khuakhan nan lairelnak vialte cungah lunglawmhnak bia a chimtu le nan thinlung put nan ṭhutdir nan cawl nan canghnak cungah thluachuahnak rel cawk lo he tiah lam an hruaitu hna kan Bawipa tu sa ko seh timi kha keimah lei kap in ka thlacamnak te a si timi te kha hawihlan te van chim tak ka duh. Cun nihin zong hlaremh ṭha taktak mino pawl nih nan van kan sak piak i pulpit cung an vong kai ahcun mah he ngakchia lawng te an si ṭung, group song in maw an sak lai ma zeitin dah a si lai tiah khan ka ti. Nan von sak ciammam cu bet kua kua mati tluk bet ṭha ṭha sa kho ding le spren aw kha harmony um taktak in a sa kho ding zong khin kan ruat hna lo natein a ṭha tuk i keimah zong thazaang tampi ka la i kan i ruahchannak zong khi a ṭha ngai. Fale te hna pulpit cung ah kai ding le cun atu bantukin hlacawnnak si zongah zei dangdang zong in i teltum kho dingin a timhtuahpitu hna Khrihfabu le nu le pa thazaang a pemi hna nan dihlak zong kan upat taktak hna ti te zong kha hika hin von chim ka duh. I ka chim cia bantukin kan nunnak ah lam a kan hruaitu Bawipa tu rong se ko seh law kei he caan cu zat theng ti khin a chim zia ka thiam lo zei ruangah ti ahcun kan nih cu minung tlawm te kan si kan duh paoh khan zalong ngai in khuasa ve mi kan si nanmah bantukin program tampipi zong a ngei mi kan si lo cun nihin hlaremh mi zong kha ka van i nam ne deuh lo deuh a si ahcun Kannih cu kan member zahnih dengmang hrawnghrang chungah hin Arkansas lei ah hin ar inn tete arti zuatnak tete a lami khan hnakcheu an si cang tikah atu a tangmi le aa pummi hi cu nanmah hlaremhtu zat hrawnghrang te kha upa cu kan si ko. Mah lakah cun hika tlar le hika tlar le hika tlar le khika tlar ka von in zoh hna khin cun Bawipa ṭhawnnak i bochan lo ahcun raifanh ther in ther i tluk fawi te mi kha si. Thla zong rak ka campiak rih ko law ti te kha ka hin van sawm kan duh hna. A hmasa bik ah Pathian sinah thlacamnak te kan van ngei hna lai. A thiangmi kan Pathian a kan daw biktu nihin ni ah hin nangmah nih caan ṭha na kan pek rih i kan nunnak hi a thi khomi zong a si i a rawk khomi zong kan si i sihmanhsehlaw Satan rianṭuannak le hnahnawhtu vialte nangmah nih na kan teipiak i kanmah kan fim kan thiam ruang kanmah kan ṭhawn ruang kanmah nih kan i hnek khawh ruang le kan tenh ruangah si loin na bia le na hla chungah kar hlang kho ve dingin a kan tenhtu zawn a kan ruattu a kan siaherhtu nangmah na si ruangah nihin ni ah na bia le na hla i hrawm kho ding zong in caan na kan serpiak i kan caan zong a dotdot in atu na thawngṭha bia i hrawmnak caan ṭha kan hmuh ṭhan ca zongah kan i lawm. A thuk tukmi na bia hi minung sawsawh a simi nih hin i dirpi khawh a har i keimah zong minung ka sinak in hika hmun ka pakpi khawhmi zeihmanh um lo. Sihmanhsehlaw Bawipa, na bia cu kan hngalh hlan pin thluan rak chuah cia bantuk in nihin ni a rami vialte kan dihlak a chimtu zong kan siah ngaitu zong thazaang a kan petu nangmah na si. Na bia ka khat te tal kanmah kan nunnak ah aa tinpi ve khomi le cu te zong cu nangmah lianngan sunparnak a si khawhnak hnga ding ah chimtu le ngaitu karlak ah Thiang Thlarau in rian ṭuan nih a kan cawnpiaktu taktak nang tu rong si hram ko tiah khamhtu Jesuh min in lunglawm in na sinah thla kan cam a nungmi kan biakmi kan Pa Pathian. Amen. Nihin he kan dihlak te nih kan hngalh bantuk in CBC USA nubu ṭhithruainak in i pumh khawmh ni a si. Ka thinlung chungah a vong chuak ngaimi cu zeidah a si tiah cun atu chan ah hin hei hmu kho hna u selaw sawm awk khi va ṭha hna sehlaw Baibal chung i a ummi nu pawl kha ruahnak rak kan cheu ve u kan ti hna hnga maw silole rak kan cawnpiak ve u tiah maw kan ti hna hnga maw? Cun asiloah nan nun rak kan hrawmh ve tuah u tiah khin dek kan hei sawm hna hnga. Minung tampi khi an si ko na hnga in cu lakah cun tampi chungah khin nihin ah keimah khi sawmtu hei si ning law ka sawm hna hnga tiah ka vun i thimmi hna cu pathum an si. Bible ca chung zongah khan rak zoh pah chung te u si ti ka duhmi cu Joshua dal hnih caang khat in a hmailei kha kan van zoh te lai. Cun cu bantuk ṭhiamṭhiam in Matthai thawngṭha dal 15 caang 20 le caang khat in caang 20 le caang riat zong kha kan van zoh te lai i cun a pathumnak ah biaceihtu 11 pakul in a hmailei zong kha kan van zoh te hna lai. I hi hna pathum he kan van i sawm hna lai. I cucaah cun a pakhatnak ah khan Bible ca kha a dihlak in van rel lem loin anmah le an zawn cio tuah khan van rel khawh kha ka van i zuam lai i. Hawihlan bik te ah vun rel awk i ka duhmi cu Joshua dal hnih chung kha kan van zoh lai. Joshua dal hnih chungah hin hmun tampi cu um ko natein tlawmpal te van rel u si ti ka duhmi cu Bawipa nih hi ram kha aan pek cang hna i nanmah kan in ṭihnak hna nih khan a kan nenh i hi ram chung ummi vialte kha nan hmai ah an ther dih cang ti kha ka hngalh. Zeitintiah Izipt ram in nan chuah tikah zeitindah Bawipa nih nan hmaiah Rili Sen ti kha a carter i zeitindah Jordan tiva ral ah a ummi Amor mi siangpahrang pahnih Sihon le Og kha nan hrawh cikcek hna kha kan theih. Cun cucu kan theih cangka tein kan lung cu an ther i nanmah ruangah ahohmanh ralṭha an um ti lo. Zeitintiah cunglei van le tanglei vawlei i Pathian a simi cu Bawipa nan Pathian kha a si. Cucaah atu cu nan cungah zaangfahnak ka langhter cang bantukin nannih zong nih ka pa innchungkhar cungah zaangfahnak nan langhter ve i hmelchunhnak taktak nan ka pek i cun ka pa le ka nu ka ṭale le ka unau hna le anmah ta a simi vialte cu nan khamh hna i nan nunnak kha thihnak chungin nan kan chuahnak lai thihnak chungin nan kan chuahnak lai Bawipa min in ka sinah chiatser tuah u tiah a ti. Cun mi hna nih cun a sinah kan nun ah nan nung ve lai hi kar hi kan rian hi na chim lo ahcun Bawipa nih hi ram kha a kan pek tikah zaangfahnak te le zumh awk tlak tein kan in ti lai ti an ti. 18 te kha kan vun zoh tak lai. Zohhmanh ram chungah kan rung luh tikah hrisen hi na kan chuahternak thlalang awng ah hin na rak hren lai i cun na inn chungah hin na pa le na nu na ṭa le na pa innchungkhar khar vialte nan rak pumh hna lai tiah a ti. Hite he a min cu ka chim hlan hin nan rak hngalh dih cio ko lai i Rahab kha a si. Rahab hi a hlan te Bible sianginn ka kai lio ah hin ka rak uar ngai i Bible sianginn kan kainak ah paper presentation nan tuah lai an rak kan timi ah hin ka rak i ṭial bal i ka rak i thim ve bal i mah ahcun biahalnak an rak tuahmi ah hin zei ruangah dah hi bantuk nu ṭhalo hi na uarmi ahcun na hon chuahpi ti an rak ka ti bal. Kan i lehnak tu kha cu va um ko seh law atu tiang zong hi ka uar ko a ruang tampi um lai. I hi nu a kong kan vun zoh tikah hin nan hngalh cia dih bantuk tein atu chan ah hin cun mi zeidah a si timi kha von kawl a si cio ah aho nupi dah a si aho pasal dah a si ti bantuk zei rian dah a ṭuan zei dah tuah ti bantuk kha a si. Anih he kan ti ko siah cun a title hi cu aa dawh ve lo ngai. Zei ruangah tiah cun hlawhhlang nu timi hi cu rian rianṭuanmi pakhat i hlawhhlang nu ti rak timi hi cu rian ṭha zong khi a si lo i rian fawi zong a si lai tiah ka zum lo. Rian har zong a si ko lai, rian rian ṭhalo pi zong a si ko. Asinatein a sining kan vun zoh ṭhan a si ahcun Israel mi pawl nih hmunhma an van kawl cuahmah lio ah khan Nun fapa nih khan mi a thlah hna i ram hi va ngia thlai tuah u tiah a ti hna tik le Jericho khua an luh tikah khan harsatnak an rak tong i cuka cun mi ngia thlaimi an lut ti kha Jericho siangpahrang pa sinah khan an va chim. An va chim tikah khan a ran khawh chungin mi dawitu kha a rak thlah ve hna ti zong kan theih. I asinatein khaka hmun ah khin mi dawitu an ra lai zeitin thil si lai timi kha khanu nih khan a rak hngalh ve dih cang. Cun thuk taktak in a rak hngalhmi cu zeidah si tiah cun hi ka inn i a rak phanmi hna hi ahodah an si ti kha a hngalh i ahodah a si ti hmanh ah cun zei ruangah dah an rat i mah hna sinah hin zei bantuk dah a um zei bantuk Pathian nih dah a hruai hna timi kha fiang tuk in a rak hngalhnak te kha van ṭhat hram a rak i thawknak bak te kha a rak si. I hi an Pathian nih hin an hmai ah zeidah a tuah tawn, zei bantuk thil khuaruahhar dah a tuah tawn i hriamnam ṭhaṭha he tiah ral a domi hna kha a teipiak dih tawn hna timi kha a rak hngalh i a nungmi Bawipa, a ṭhawngmi Bawipa, mi a khamh khotu Bawipa, a duh paoh in thil a tuah dih khotu ningcang tein kar a hlanpitu hna a si timi kha fiang tuk in a rak hngalh tikah a rak thuhnak hna kha si. Kha thuh zong kha a cah ral a ngan tuk ve i thihnak tiang a phakpi khotu thil kha a rak si ko. Sihmanhsehlaw hi an Pathian hi Pathian menmen lo a si caah zei thil dak pakhat khat cu a um ko lai timi te kha ruahchannak kha a rak ngei ve. Cucaah cun a rak thuh hna i amah belte biakamnak te an rak ngei i kan thuh hna tik le nan luat tik le teinak nan hmuh tikah hin kannih zong nan kan philh ve lai lo, nan luatnak kha nan kan hrawm ve lai tiah khan a ti hna. I cuticun an ral pawl a rak dawitu hna an rat zongah khan a thuhphenh hna i nan va kal tik zongah khan an in dawi te hna lai cah khan va thup dih u law ni thum hnu lawnglawng ah khan an dawitu hna an kir dih hnu lawnglawng ah khan va lan te u tiah a ti hna i cuticun kha an va lanh hlan deuh te le an kal deuh hlan te khan biakamnak an rak ngeih cu si. Mi lakah cun kanmah zong nih kan in hngal kho te hna hnga lo. Cucaah cun na kan luatternak thlalang awng te hin a senmi te na rak thlai te lai i cuticun kan rat tikah khan kan in hrawm khawh hna lai tiah an i ti i cuticun annih zong kha luat tein an va kal i an rak kir ṭhan taktak i Jericho khua kha Israel mi pawl nih an rak lak lio ah khan a chungkhar le a unau, a nu, a pa, a ṭale hna pawl khaka ummi a miphun tiah kan ti lai cu a miphun hawi vialte kha luatnak an rak hmu. I hi kong hi kan von zoh ṭhan tikah cun tuanbia sawsawh te khi a lo ko na tein a rak mak tuk tiah ka timi cu mah hihi nu hi Rahab a si. Mathai thawngṭha a ngan pakhat a hme pangah kan hmuh khawhmi cu Rahab cu aho nu dah a si tiah cun Boaz nu kha a si. Boaz nupi cu Ruth a si i Boaz le Ruth nih an hrinmi fapa cu Obed a si i Obed nih a hrinmi fapa cu Jesse a si i Jesse nih a hrinmi fapa cu Siangpahrang David a si i kan Bawipa Jesuh Khrih a kan khamhtu cu David hrinsor chungin a chuakmi a si i cucaah hi thil hi a menmen a rak si lonak cu Pathian khuaruahhar thil khuaruahhar thil vialte lakah khuaruahhar thil cungnung cu aa thawknak ah hi Rahab hi a rak hman ve ko. Rahab nunnak kan zoh ahcun ka chim cia bantukin a title tiah kan ti ko lai i Rahab the Harlot tiah a ti ko i a title cu mah cu si ko i a min cu pi hei ti bantuk, nu hei ti bantuk, sayamah hei ti bantuk, anih a title te kha cu hlawhhlang nu ti te kha a si ko. Mah cun mah nih cun thazaang a ka pek ngaimi cu zeidah si tiah cun keimah thawk in nu vialte kan si zongah pa vialte kan si zongah ahodah Pathian hmai ah hin miding cia um hnga, hodah mi ṭha um hnga? David siangpahrang pa zong nih cun ka chuah ri in misual ka si ko ti kha a rak ti ve i Pathian hmai ah hin miding pakhat hmanh kan um lo, kan mit nih a zohnak tal cun kan sual i kan thinlung nih a ruahmi tal cun kan sual ṭhiamṭhiam i mi that lai nawng tiang zong in aa chuahmi hi kan thinlung in tampi kan um ko lai. Minung tampi kan um ko lai sihmanhsehlaw Bawipa nih hin amah zumh lo dah te lo ahcun ngaihthiam khawh lomi sualnak a ngei lo timi te hi hi nu nih hin a van kan hmuhsak ve mi a si. Nangmah le keimah zong na pasal nih a hngalh lo. Na pasal hmai zongah siseh, na nupi hmai zongah siseh, na fale hmai ah siseh, Khrihfabu hmai ah siseh, aho hmai cio paoh ah hin a hme deuh le a ngan deuh lawnglawng hin kan si cio ko lai. Khua kan i ruah sual caan tampi um ko, thil kan i tuah sual caan tampi um ko, kan i ruah ciami theng a si lomi accident in kan tuah sualmi tam tuk a um. Mi hmai kan chiatter caan tampi ummi, thinlung kan buaitak caan tampi ummi, kan ṭahter hna caan tampi um ko. Sungzatlaknak kan pek hna caan zong a um ko i a chim in kan chim cawk lai lo. Nihin ni Bawipa hmai ah kan rat tik zong ah hin cu ṭhiamṭhiam cu kan si ko lai i cu caah cun Pathian hmai ah kan biaceihnak kan degree aa khat dih cio mi lawngte kan si ko na tein Bawipa nih ngaihthiam khawh lomi sualnak a ngei lo i Bawipa cu van le vawlei a sertu a si, keimah zong a ka sertu a si, keimah a ka khamhtu zong a si, mi vialte a kan dawtu a si ti kan hngalh ni tu kha Bawipa nih amah sinah kan kir ni, amah kan i bochan ni, amah kan tlaih ni tu kha Bawipa nih kan ni sunglawi bik kan ni hmasa bik nih khan thluah kan chuah piak mi a si ko timi khi amah nih hin a kan phorhmi le a kan theihter mi zong a si. I cucaah hi nu nih hin a chungkhar ningpi le a miphun ningpi khan luatnak a von phorhmi hna kha amah ca lawng si lo nihin ni hin kan sinah hin rak phan kho seh law cucu siaherh taktak in Bawipa dawtnak le zeitluk in dah mi a ngaihthiam le zeitluk in dah ṭhanchonak le teinak le a dongh tiang tiah kan ti ko lai i khamhnak tiang khan thil zeizong in aa thawk lai i khamhnak tiang khan zeitluk in dah rian a ṭuan timi kha nihin ni ah hin a kan chimh hnga ti khi ka thinlung chungah a um. Cucaah cun nangmah le keimah zong nihin ni tiang an zei bantuk dirhmun in dirhmun hmanh in dir ko u law nihin le hmailei kan nunnak tu cu Bawipa lianngan sunparnak a langhtertu ding ah Bawipa nih a kan hngah ko ti te he tiah khan thazaang thar lau si ti kha ka duh. A pahnihnak i Mathai thawngṭha a ngan hlei nga 21 kha kan van zoh ṭhan a si ahcun Hihi a dihlak in ka von rel lai lo, a caan kha sau lai cah khan tawite lawng kha ka von rel ko lai. Ka relmi cu um, caang 20 le caang hnih te khan ka von rel ko lai. Cuka ram i a ummi Kanaan minu pakhat cu a sinah a ra i David fapa ka zaangfah tuah, ka fanu cu khuavang nih a tuah i awlokchong in a um ko, tiah a ti. A toilei kan von zoh ah khan cun kan Bawipa Jesuh Khrih sinah khan damnak hal in bawmhnak a halnak kong kha kan von hmuhmi a si. I cu tikah cun Jesuh Khrih nih a lehmi hi biafak ngaingai a si. Kannih Lai holh hin cun kan chan chungah kan mit zong in aa zoh ti ding khi kan si hnga lo. Zei ruangah tiah cun kan pe kho lai lo a ti. Zei ruangah tiah cun kei cu ka miphun cah pei ka rat ko cu ti kha si. Cun ka miphun hmanh pe lo in zeitindah nangmah cu kan pek lai ti kha si. A von tahchunh rih mi ahcun zeitindah fale tu nih rawl rawl cu ei lo in uico tu cu kan pek hnga ti kha si. Fak taktak mi kha si. Hi kong rel ah hin khuaruahhar taktak hi a si i zeitindah Bawipa Jesuh Khrih hrimhrim nih hi bantuk bia hi a chim hnga ti khin ka ruat tawn keimah zong hi. Sihmanhsehlaw Bible hrilhfiah an ṭialmi te hna a si zongah cun thil tampi chung kan vun hmuhmi cu zeidah si tiah cun hi nu hi miphun aa khatmi cu an si taktak lo i Gentile miphun a si ti zong cu kan vun hmuh khawh ṭhiamṭhiam mi cu a si i Judah miphun a si lomi papaoh cu Jentail mi kan si timi cu zapi te nih khan kan theih dih cangmi a si ko i cucu Pathian nih a thimmi hna theng zong kha a si lo i a hlan ahcun Pathian a zummi zong a si lomi kha an rak si ko. Pathian a bia lomi an si ko. Atu ah hin Pathian kan zum, Pathian kan bia tiah kan ti ko na tein Bawipa mithmuh ah hin Jentail mi hlan lio Jentail mi tlukin a rak ummi zumhnak zong zei huaha a si lomi kan nunnak hi tampi um kho men ti kha ka thinlung chungah a um. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan timi cu zeidah a si tiah cun pumhkhawmh a ka bawm lomi cu a ka ṭhektu an si a ti. Khrihfa ka si ko kan ti ko nain biakinn ah zei a rel lomi maw, thlacam zei a rel lomi maw, Bible ca rel zei a rel lomi maw, pumhkhawmh a ka bawm lomi cu a ka ṭhektu an si a ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in a ka ṭanh lomi cu a ka dotu an si tiah a ti rih. Ṭanh lo hna khi Bawipa ṭanh lo hna khi doh dah ko si ko cu. Mah cucun Bible cu ka ruat i aa pehtlai maw pehtlai lo dek oi khat hoi na cu khua ka von ruahmi cu atu ah hin kan ram he kan dirpi lo ahcun a domi hna kan si hnga maw ti tiang khin khi khuaping pang zong khin a ka ruahter dih deng. Oh Bawipa he amah zumh lo le amah sinah i bek lo ah hin cun amah he a ṭanh bakin ṭanh lo ahcun a dotu pei kan rak si ko he timi kha ka thinlung chungah a um. Cucaah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin amah a ṭanh ve lomi, amah miphun a si ve lomi, Bawipa minung a si lomi cu aho minung dah kan si timi kha aa fiang ko. Nanmah te nih a phi kha van i chuah cio ko u law. Cu tikah cun kha bia a rak chimnak zong kha mah kha pakhat ah cun a rak si lai tiah khan ka ruat. Asinatein minu nih khan zeidah a ti nan hngalh dih bantukin Bawipa aw, rawl ṭil tlawt te zong cu cabuai cungin a tlami rawl ṭil tlawt te zong cu uico nih cun an ei tawn ve ko hen pei tiah a ti i lungdong lo bakin a van hal rih tikah khan Bawipa nih Judah miphun lak hmanh ah hin bantuk zumhnak hi a har ngaingai mi a si e ti na duhnak cu a tling lai e ti a ti. Mah cun zeidah kan van hmuh khawh ti ahcun kha minu zumhnak kha Bawipa nih a kan dawtnak Gentile Judah e timi vialte a von phoihtu ri a um ti lomi zei miphun mirang minak mi hme mi ngan sifak santlai lo zeiti ri vialte kha kha minu nih khan a von cha de i zumhnak nganpi kha a von kan phorh cun pakhat ka thinlung chung a vong um ngaimi cu zeidah si tiah cun minung tampi he ka pasal nih damnak a hmuhnak hnga dingah ka nupi nih damnak a hmuhnak hnga dingah ka fanu le ka fapa nih damnak an hmuhnak hnga dingah hin amah bantukin kan ngamh hnga maw timi kha ka van ruat ngaingai. Zei ruangah tiah cun kan rel hmasat mi ah khan David fapa ka zaangfah tuah ka fanu cu khuavang nih a tuah i awlokchong in a um ko. Awlokchong in um he chungkhar han a har bak. Sifak he inn a har tuk in ka ruat lo. Dam lo sawsawh te hna zong khi inn a har tuk in ka ruat lo. Natein innchungkhar khar ah khin zei nih khin dak buainak khi a chuahpi e. Awlok sen chong in a kan tuahtu, kan nun hnahnok taktak in a kan tuahtu innchungkhar khar ah awlok chong in nan um bal maw? Nizan zong ah ka chim. Kan nunnak ah hin thih hi a poi tuk ve ko nain Bawipa zum bu thih kha cu tam tuk a kan hnemh khawh. Kan nung rih fawn ko ṭung na tein mithmai i panh kho ti loin rian ot kho ti loin sianginn kai kho ti loin awlok sen chong taktak in rawl ei ka thaw ti loin ṭha tein i hngilh kho ti loin ramdang ah kan phan tiah kan ti ko na tein ei awk din awk a thawtnak ka hmun ah thil ṭha puan ṭha i hruk khawhnak hmun ah motor ṭha ṭha i cit khawhnak ka hmun ah kan um ko na tein ta inn chungah hna a ngam kho lomi aa lawm kho lomi awlok sen chong in khuasa mi motor ṭha ṭha chungah awlok sen chong taktak in khuasa mi a sahelmi ka ti lai cu kan tam tuk si lo maw? Mah hi bantuk kan chungkhar ah maw kan pawngkam ah maw a sahelmi nih awlok sen chong in khuasa mi nih kan nun kan dam kan ṭhawn khawhnak hnga ding ah hin mi bia i nawk a herhmi kan dolh khawh dolh khawh loin mi tinak kan hnasen khatin mi uai phannak an rak kan ti rua tiah kan tinak i nawk ṭhalo mi thil tam tuk a um ko i hnek khawh lo ding mi thil tam tuk a um ko zaangba mi thil tam tuk a um ko asinatein nihin ni ah hin Kanaan minu nih a rak kan putmi cu damnak le a fanu damnak ding ah cun toidornak le lungsaunak le zeiti a si hmanh ah ka fanu a dam hlan lo timi thinlung put zumhnak ṭhawng taktak kha a rak kan putmi a si. Amah kha a fim bik a si hlei lo, a thiam bik a si hlei lo, a hngal bik zong a si hlei lai lo. Nangmah le keimah bantuk te a si ko. Nihin ni ah a rak kan putmi cu keimah bantukin awlokchongmi, buai cangcung in ummi, hnangam lomi nih Bawipa tu kan fuh i zei bantuk thil a um zongah kan tei chih lai ti thinlung put le thlacamnak he tiah kar hlanpi ding kha a kan sawmmi a si ti te kha von chim ka duh. A donghnak bik ah a tawi khawh chungin biaceihtu 11 pakul kha kan von hmuh khawh laimi cu kan von hmuh khawh laimi cu ahodah a si tiah cun Zepthah fanu te kha a si. Hika hin Jephthah cu a kong kan hngalh dih bantuk tein amah cu Ammon ral dohnak ah khan ral tei piaktu dingah a unau nih khan an va sawm ti a si i Oikhat ral lam a kal lai ahcun Bawipa hi ral na ka tei na ka teipi le ram na ka pek a si ahcun a rak ka dong hmasa bik mi te kha raithawinak ah kan pek lai tiah a ti i Bawipa nih teinak kha a pek i cuticun a fanu te nih khan hlasak pah le zeilo i tum pah te khan a rak don i ka fa zeitindah nangmah nih cun na rak ka don Pathian sinah pei pekchanhnak le biakamnak ka ngeih cang cu ti a van ti tikah khan a fanu te nih khan a van fiang tuk i ka pa na lungre thei hlah na, na biakam bangin si ko seh ti a van tinak te kha cun anih nih amah sinah ka pa Bawipa sinah na ka na pau cang a si ahcun na ka chungin a chuakmi bangin na ka cungah tuah ko. Bawipa nih pei na ral Ammon mi hna cungah na phu an hlam na phu an hlam piak cang sawk cu tiah a ti. I hi kong hi oi tampi nan theih lai hla zong in nan sak tawn ko lai thawngtha chim zong ah nan theih tawn ko lai. Hmasa ahhin CBC USA nubu pawl nih cauk an rak chuahmi te ah khan tawi te khin ka rak ṭial chih ve bal hi te hi. I cucu zeitin in dah ka rak ṭial tiah cun Jephthah fanu min lo thang tiah ka rak ti. Zei ruangah tiah cun khati tluk khan a pa min a thantertu cu a fanu kha a rak si i a min te hmanh ṭial a tong lo. Amah tu nih khan cun a van hal rih nolhmi cu tlawmpal te tal van len nolhnak caan ka van ka pe ko ti a ti ei ti a ti i a hawi le he tiah an ṭah ti thawng kha kan theih i cucaah cun hi nu hi zeitluk in dah a lung a nemmi le a pa cah cun cun midang cah cun timi khan a nunnak a pemi a si timi te kha ka von hmuh i Jubilee bantuk kan tuah lai ah maw thil pakhat khat kan tuah lai ah maw tuanbia kan ṭial lai paoh ah hin a ṭialtu ding paoh kha an thin a phang. Zei ruangah tiah cun hrelh an si sual lai, an buai sual lai ti kha si. Jubilee te hna a chuah caan i ca an ṭial ti kha aa tel ding a si ko natein hrelh an um ahcun an buai a buaimi tampi neh hnu zuh cawk lo khin um tawn ti kha si. Mah nih cun a ka hmuh fianter ngaimi cu zeidah a si tiah cun minung tampi nih hin kan rianṭuannak maw thil pakhat kan tuahmi maw rak hngalhpi kha a biapi ngai khin kan chiah a ṭha lo ka ti lo a ṭha bak ko minthan zong hi a ṭha lo ka ti lo a ṭha bak ko a ṭha ko nain cu nakin cu vialte a bawmtu a ṭha tuk tiah ka ruahmi cu zeidah a si tiah cun Screen puanzar phen ah drama ṭha tuk an piah cun puanzar phen ah khin dah a ṭamhtu hna le cun zeiti khin dah hla i sa sehlaw zeiti khin dah van kal sehlaw mi zoh awk ah a ṭhat hnga ti rian a ṭuantu pawl kha hohmanh nih khin an hmu bal hna lo e an thiam tuk an ti ahcun hmai a chuakmi kha pei bengh piak le lawmh le thangṭhat kha si min ṭhat zong kha anmah nih khan an co e a hnulei mi kha hohmanh nih khin hmuh khi a si bal lo. Cucaah cun nihin ni ah hin hi nu te nih hin bia van chim ve seh a min zong a kan chim duh hlei lai tiah ka ruat lo a min kan thei hlei ti lai lo natein a kan chimh hnga tiah ka ruahmi cu beyond the screen screen hnu lei ah ahohmanh nih hmuh ṭung loin innchung khar ah nu le hna pa le hna nan ṭuan man kha zei bantuk company hmanh nih an in pek lomi hna caan tampi pek in mi nih hmuhpiak lomi nan um ruangah khan dakaw chungkhar ah khan hna a ngam tawn le fale an nih khawh tawn le lawmhnak a khah tawn kha teinak le hlawhtlinnak um tawn kha Khrihfabu chung zongah Khrihfabu chungah hruaitu nan si zongah mi hngalh lo nan tuahmi tampi um ko lai mi nih theih theng lomi tampi um ko lai cu bantuk ṭhiamṭhiam in hruaitu dirhmun in si lo zongah mah le si khawh tawk te Khrihfabu ah maw pekchatnak ah maw tuahṭuan awk a um ah maw thlacam awk a um ah maw mi nih hngalh ṭung lomi retheih awk a um ah maw pekchanh awk a um ah maw a phunphun in mi nih hngalh khawh lomi nan ṭuanmi tampi um ko lai. Kha bantukin hngalh theng lomi rianṭuantu nan i pumpek ruangah khan dah kaw kan min a ṭial lo zong a poi lo, an kan hreh zong a poi lo, an kan hngalh lo zong a poi lo. Bawipa nih sunparnak a co paoh ahcun midang nih hlawknak an i hmuh paoh ahcun timi thinlung put a umnak ah khin dawh kaw teinak le hlawknak a um tawn i Bawipa nih sunparnak a langhternak cu a si tawn cu. Cucaah cun nihin ni ah hin hika ICBCC zongah CBC USA a si zongah cun CBC USA a pin in kan miphun he ti aa pehtlaimi a si zongah midang sin a si zongah hi bantukin mi nih an hmuh lo zongah kan min aa tel theng lo zongah mi nih an kan hngalhpiak lo zongah atu chan ahcun ti social media khan kan hong langh theng lo zongah khoika hmanh ah khin tar kan si lo zongah khin pangpar ṭhi oih kan si lo zongah pangpar pek kan si lo zongah keimah le ka dirhmun te ka ṭuan ve ko a si ahcun timi thinlung put kha Bawipa nih thlua a rak chuah tuk i dah kaw khoika paoh ah hin Pathian min in hlawknak kan i hmuh tawn hna cu timi te kha nihin ni ah hin a rak kan chimh ve hnga ti te zong kha chim ka duh i cucaah cun nihin bak hin kanmah zong nih hi pathum nih nihin ni ah nubu ni ah an rak kan phorhmi hi nu ta lawng si loin pa zong nih hin kan dihlak te nih hin i cawn ve hna usalaw hmailei Bawipa lianngan sunparnak langhternak caah Bawipa nih kan cah thar in thlua kan chuahpiak ko seh. Amen. Kan zapi tein thangṭhatnak hla thiang san in kan sawm hna. Thiang Thlarau lam hmuhsaktu Khrihfa pawng a um zungzal kan tutin nifa Vancung khua kan kai lio ah thawngṭha bik kan theih tikah retheimi kan pa a nuam. Na lam kha kan hmuhsak lai. Zul tuah tiah nem in a ti. Keimah he umṭi ka hawi, keimah bawmtu ka khamhbawi, khuamui ah kan chia ta hlah. Thinphannak kan tuah tikah, thlichia hrang ruahpi sur i, Ka ruahchannak lung a dong, na lam kha kan hmuhsak lai. Zul tuah tiah nem i a ti. Rianṭuannak aa dih tikah Pathian aunak thawng ngai tuah. Ruahchannak in thla kan cam, kan min ṭial cang kha kan hngalh. Thihnak tiva tan tikah Jesuh thi hngatchan caah na lam kha kan hmuhsak lai. Zul tuah tiah nem i a ti. A hmasa bik ah nunnak damnak a kan pe i caan ṭha kan zaangfahtu kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Dawtmi nulepa u le nau hna, tuchun caan ah ICBC nubu hna nih kan si khawh tawk tein Bawipa rian kan ṭuannak kong chimnak caan ṭha kan hmuh caah lunglawmnak tampi kan ngei. Ka min cu Janice Van Ṭhapar ka si. Atu lio nubu secretary a ṭuanmi ka si. I Khrihfabu cu innchungkhar khat kan si bantuk in nu le hna kan rianṭuannak le kan cawlcanghnak kha rianṭuantu upa hna nih nan kan theihpi a ṭha ko, a herh ko tiah ruah a si i cucaah cun caan tawite chungah kan rianṭuannak, kan cawlcanghnak kha langhter khawh kan vun i zuam lai. A hmasa bik ah thonghnih kum 24 in thonghnih kum 25 rianṭuantu upa hna theihternak kan vun tuah lai i a pakhatnak ah kan pastor nu nubu hna a lamkip in kan ṭhanchonak hnga siseh Bawipa rian ṭhawng tein kan ṭuan khawhnak hnga tiah ruahnak ṭhaṭha he kar a kan hlanpitu Pastor Biak Ṭha Hnem a si. Cun a changtu ah lungsau thinfual tein le biathlum bianem tein a kan ṭhihruaitu kan chairperson Pi Par Hniang Lian a si. Cun nubu hna nih ruahnak kan herh caan ah ruahnak ṭhaṭha kan cheuh i a herhnak paoh ah a kan dirhkamtu advisors pahnih kan ngei hna i Siamah Olivia Hnemiang le Pu Zabik Bualteng an si. Cun EC nu le rianṭuantu hi kan dihlak in minung 24 kan si i caan zong a sau lai caah khan kan min pakhat hnu pakhat khan cun ka rak chimh lem ti lai lo i kan nu le hna hi kan cawlcanghnak kip ah hawinak in retheih aa thim zungzalmi an si i cun a herhnak paoh ah zaanghlei a kan cawipiaktu kan nu le hna an si i keimah pumpak hrimhrim zong nih an rianṭuan hawi pakhat dirhmun in ka upat ngaingai hna ti kha vun chim ka duh. Cun nubu hna kan rianṭuannak ah hin subcommittees pariat kan ngei i a pakhatnak ah music subcommittee a si i leader ah Pi Ngeih Sung a si i hi subcommittee nih hin hla le music he aa pehtlaimi paohpaoh ṭuanvo an kan lakpiak i cun naite August thla chung zongah khan anmah tawlrelnak in nubu nih a voikhatnak music video Ka Nu Thlacam timi kan chuah kho. Cun a pahnihnak ah Nubu Junior Subcommittee si i leader ah Janice Parr keimah ka si i Nubu Junior hruainak in a luanciami April thla chungah khan changreu zuarnak in nubu nih fankawlnak kan rak tuah. Cun May thla chungah khan ABCGI civui ah Music Subcommittee he i bawm in hlaremhnak zong Mirang biakinn ah kan va ngeih kho ve. Cun a pathumnak hi Prayer Subcommittee ti si i leader ah Pi Ni Cuai a si. Hi subcommittee hruainak in hin zarh fatin te zarhteni zing pahra in chun 12 tiang biakinn cung dot ah thlacamnak pehzulh tein ngeih a si i hi kan thlacamnak ah hin Bible study zong caan tawite chung siamah biak nih a kan ngaihpiak tawn i tukum chungah khan Biathlam cauk kan dih, July thla ah khan kan dih. Cun a palinak hi decoration subcommittee si i leader ah Pi Hniar Vang a si i hi subcommittee nih hin zarh fatin te pulpit pangpar dawh tein an kan ṭampiak. Cun social subcommittee zong kan ngei. Hi subcommittee aa telmi kan nu le hna hi kan nu le chungin a thluak thli taktakmi lawngte mi nomter a thiammi an si i kan cawlcanghnak kip ah anmah nih hin lungtho thanuam tein pakhat le pakhat kan i pehtlaih khawhnak hnga lunglawm tein kar kan hlan khawhnak hnga tiah a kan tawlrel zungzaltu an si. Leader ah Pi Ni Cer a si. Cun a paruknak ah hospitality subcommittee kan ngei i leader ah Pi Mary Darmeng a si. I annih nih hin Khrihfabu ah ngaihchiat thih lonak kan ton caan hei ti bantuk ah nubu min in thihnem rawl i pek tawn a si i cu bantuk caan ah cun siseh cun ei le din ti le rawl he aa pehtlaimi paoh ah hi kan nu le hna nih hin ṭuanvo an kan lakpiak. Cun a pasarihnak ah Bible Study Subcommittee kan ngei i hi ah hin leader Siamah Tokdoi a si i Bible Study Subcommittee hruainak in nu le hna nih thlakhat voikhat lengmang zarh donghnak zarhte zan zanlei paruk in pariat tiang Bible study kan ngei i cu ahcun Siamah Biak nih a kan chuahpiakmi Bible chung nu le hna Genesis chung nu le kong timi cauk kha kan cawng hna. Cun a donghnak ah a biapi ngaingaimi media subcommittee zong kan ngei i hi ah hin kan leader Pi Ṭial Thluai a si i annih nih hin kan cawlcanghnak kip ah dawh tein hmaan an kan thlak cun record zong ṭha tein an kan fimpiak. Tucu mission rian kan ṭuannak kan vun chimh lai i pakhatnak ah Siamah Jinnu a si. Anih hi ICBM nih an thlahmi missionary a si i Paletwa peng Wat Chong mission field ah ṭuanmi si. Nubu nih kan zoh. Cun a pahnihnak ah Siamah Sansan a si i anih hi Pale mission field ah ṭuanmi a si i a thlahlawh le inn hlan man nubu nih kan pekpiak. Cun TABC nih a rak ngeihmi Peniel Children Home ngakṭah zohkhennak i ummi kan fale hna ralzam dirhmun in Mizoram an phan i cu an i zohkhenhnak ah cun tiah nubu nih kan bawmh ve hna. Cun Hakha Bethel Khrihfabu nih an ngeihmi tar zohkhenhnak i a ummi tarnu tarpa hna an i zohkhenhnak ah kan i tel ve. Cun ramleng bawmhnak a pakhatnak ah UCCF kan fale caah cauk khedan ballpen hei ti bantuk cawknak ca tiah kumkhat ah thongkhat in kan bawmh hna. Cun Chinland dirhkamtu bu nih kan ralkap hna truck cawkpiaknak dingah bawmh an kan hal i thong hnih in kan bawmh ve hna. Cun Camp Victoria i raltu cuahmahmi kan ralkap hna ca tiah mehhang cawknak ah thong hnih kan kuat hna. Cun Hakha Agape Clinic an rianṭuannak ah thong nga kan bawmh hna. Cun Surkhua Clinic ah an rianṭuannak sizung i seh thilri cawknak an herhmi bawmhnak an kan hal i cu ahcun thong hnih kan bawmh ve hna. Cun tukum ah hin Baibal sianginn a kaimi minung pahnih kan bawmhmi hna an si i a pakhatnak hi Sayamah Nunu Shin a si. Anih hi CCU library ah a ṭuanmi a si i Philippines ah sianginn a kainak kan bawmh i Bawipa lamhruainak thawngin tukum ah khan tlamtling tein sianginn kai zong aa lim. Cun a pahnihnak hi Sayamah Esther a si i anih hi Lemyo Paletwa lei kan unau a si i tukum BMin final year CCU ah a kai liomi a si. Cun Bawipa nih a kan zaangfah i dam tein kan um a si ahcun September in December tiang kan tuah dingmi kan vun langhter rih lai i kan theih cio bantukin nizan ah tlamtling tein nubu training kan tuah kho. A kan cawnpiaktu Reverend Chiazi le Siamah Lydia Mawi an si. An kan cawnpiakmi a ṭha hringhran an cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Cun September 27 ah hin CCI Chin Community of Indiana he i bawm in couple training tuah ding kan si. Cun October ni 12 ah nubu picnic kal ding in timhtuahnak kan ngei. Cun December thla chungah hin nu le pa nih rohtakmi kan fale hna kum 18 tang a simi hna sinah laksawng peknak kan ngei te lai. Cun December thla chung ṭhiamṭhiam ah ICBC kan pastor le vialte le innchungkhar hna siseh, cun staff members vialte le innchungkhar hna, cun kum 65 cung kan nu le kan pa hna he advance Christmas tuah dingin timhtuahnak kan ngei. Cun kan fund kawlnak kan vun chimh lai i tuan deuh kan chim cang bantukin April thla chungah khan nu le nih changreu zuarnak in fund kawlnak kan rak tuah. Cun lawmbawm hi kum khat ah voi khat kan kholh. Cun nikhat ni hlawh a tho khomi hna nih nikhat ni hlawh an kan thawhpiak i nubu hna nih hiti bantuk in ngakṭah kan fale zohkhenhnak ah siseh, tarnu tarpa zohkhenhnak ah siseh, cun rammui rianṭuannak i hiti bantuk te i kan ṭuan khawhmi hi nu le pakhat cio nih kut nan rak samhnak thawngin a si. I tukum zongah lawmbawm kholh atu hi kan vun i lim dengmang cang i atu tiangah hin a chuakmi hi thong 30 le thong nga hrawng a si. I petu nu le dihlak le innchungkhar dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe chin ko hna seh. Cun atu hi nikhat ni hlawh pek a duhmi a pe rih lomi kan um zongah December thla tiang pek khawh a si rih ko timi te zong kha vun chim chih ka duh. I hi vial hi nubu hna nih kan rianṭuannak kan vun chim khawhmi cu si kan i lawm. Baibal cacang kai thimmi Deuteronomy a ngan 15 dal hranak khan lungtho tein nan pek lai i nan pek tik zongah nan lung chungin a uam nan uam lai lo. Zeicahtiah hi caah hin pei Bawipa nih Bawipa nan Pathian nih nan rian vialte Nan, nan rian vialte le nan tuahmi vialte ah thluachuahnak an pek hna lai cu, zeitintiah sifakmi hna cu nan ram chungah an dong bal lai lo. Cucaah hi nawlbia cu kan pek hna. Ram chung i a ummi nan unau sifak le retheimi hna cu nan kut kaupi in nan samhpiak hna lai. Cun Salm 23 Salm dal 20 le dal thumnak caang nganak kha ka ral hna hmai ah rawl na ka dangh ka lu ah chiti na ka toih i ka hrai cu a liam in a liam. Thlacam hna sih. Hallelujah a kan daw tukmi kan Pathian misual miding na dang hna lo i sifak mirum a dang lomi na si. Sualnak palhnak chim cawk lo rel cawk lo kan ngaithiam i kan sualnak le kan palhnak bang a kan let lotu Pathian na ṭha tuk hringhran. Tuzing caan ah hin maw ka Bawipa nangmah he pehtlaihnak caah tiin Bawipa kan ti khawh tawk te chaw vate kan rak putmi hi nangmah nih Bawipa CBC USA nubu caah hin Bawipa hmang chin lengmang an rianṭuannak an lohma tampi na kau. Nangmah nih bawm hna law Bawipa hmailei caan ah Bawipa na rian an ṭuannak le sifak santlai lo vialte Bawipa rammui ah siseh maw Pathian tarnu tarpa ca le nuhmei ngakṭah caah an i tinhmi saduhthah bantukin nangmah nih siamtlin tlamtlinnak hlawhtlinnak pe hna law nangmah na rian thiang an ṭuannak ah hin harsatnak a phun zakip an tonmi chung zongin nangmah nih umpi lamhruai hna lungsau thinfualnak Bawipa na rian ah teimaknak pe zungzal hna. Na ram a kauhtertu le na rian sung a ṭuannak ah hin Bawipa kut tampi le nge tampi nangmah nih samhpiak hna. Rianṭuantu vialte Bawipa nangmah nih thluachuahnak pe chin lengmang hna law an kar hlannak ah an saduhthah ah nangmah nih hlawhtlinnak siamtlinnak pe hna. Na thlarau thianghlim in Bawipa kan umpi. Tuzing caan ah Bawipa cu na fale nih Bawipa chaw tlawmte kan von putmi hi a herh na ti ningin nangmah nih thluachuahnak kan pek piak law Bawipa CBC nu USA nu bu caah a rem a ṭha bik in nangmah nih thluachuahnak kan pek piak ko tiah kan chaw le kan nunnak kan thazaang kan zeizong vialte na kut thiang ah thar ap ṭhan bu in Khamhtu Jesuh Khrih min thianghlim bochan zaangfah hlen thla kan cam kan Pathian. Amen. Hello, hello. Miphun ṭhen cholian ngannak kan timi innchungkhar kha Tein aa thawk. Innchungkhar aa ṭamhmoi aa sersiamtu cu Hringtu nu le hringtu nu le hi an si ṭheo. Miphun an lian ngantertu cu tu cu dinnak a si kha philh hlah u law. Sualnak Sualnak cu. hlaw cio in cio in dinfelnak hringtu nu le ni nunpi in ṭan hna u sih. Nupi ding fel nih semmawng fale rual kha a cawnpiak hna a chimhhrin a chimhhrin hna an nu ke ne an zul cami lian mi ngan miphun cawisang miphun cawisang tu ah an cang miphun an lian nganter tu cu dinnak a si kha philh hlah u law sualnak sualnak cu zei miphun zei miphun paoh ca ningzahnak le ṭihnung a si nung a si kan miphun a lianngannak hnga ningzah sualnak kha hlaw cio in cio in dinfelnak hringtu nu le ni nunpi nunpi in ṭan hna u sih. Thawngthanh awk pakhat te kan vun chap ta duhmi a um. Tipil innak kong i thawngthanhmi ah khan bulletin i aa ṭialmi kha nan i laklawh sual lai tiah min pek a duhmi kha tu zarh thawk in tu thla dongh September ni 30 tiang kha a si lai. I September ni 30 tu thla chungah hin tipil in ding i min pek a duhmi kha pastor te sin i min nan pek dingah hika hmun hin thawng vun thanh kan duh. Kan dihlak thla kan cam hna lai. Lianngan cungnung bik kan biakmi kan Pathian zarhkhat chung kan nun lam na kan hruai, kan ṭuan kan kawlnak, Bawipa kan tlun kan kalnak ah na kan huhphenh i thluachuahnak na kan pek. Na ni thiang ni, na thawhṭhan ni zongah na biakinn thiang chungah nangmah nih hmunkhat te ah nangmah thangṭhat ṭi le bia ṭi kho dingin caan ṭha na kan pek i Bawipa hlathiang in siseh, thlacamnak in siseh, nangmah na bia in siseh, kan in biaknak, kan in thangṭhatnak, Bawipa tluang tein na kan umpi, lam na kan hruai i atu caan tiang zong hi hnangam lungdai tein na kan umpi ti kan hmuh caah kan i lawm tuk. Bawipa na min thangṭhat um ko seh. Na fale pakhat cio kan nunnak le chungkhar pakhat cio kan nunnak i na ṭhatnak le na thluachuah kan rel tikah rel cawk lo an si. Bawipa na fale nih cu na thluachuah cu na ṭhatnak cu a hmu thiammi kan si i na sinah lawmh bia chim a thiammi kan si khawh nakhnga zong nangmah lila nih kan cawnpiak law lam kan hruai ko tiah na sinah thla kan cam. Ni thaizing ah hin kan Khrihfabu chungah cu na thluachuah cu Bawipa na fale hna nih an rel i atu zongah na sinah lawmhnak bia kan chim i cu na sin i lawmh bia an chimmi an raithawinak zong cu nangmah nih na cohlan i thluachuah na pek hna dingah Bawipa an cah thla kan cam. Pi Nai Nai Luin nih a innte ah Harmon Daycare tiin Bawipa rian a thawk i cu chungin Bawipa nangmah na biakinn thiang caah chaw a pekmi siseh, Pi Par Ṭha Hliang nih a ṭa a thih philhlonak caah tiin kan biakinn thar caah chaw a pekmi siseh, Joseph Biak Ceu Lian zong nih rian a ṭuan hmasa bik in a hmuh hmasami nangmah sinah tiin a pekchanhmi cungah siseh, Cu lawng si lo Bawipa Pu Zung Nawl le Pi Mang Sui zong nih an i ṭhit um 30 le kum sarih a tlin Pathian sin lawmhnak chimnak ah tiin kan pulpit ṭamhnak ca dawh tein pangpar Bawipa an pekmi cungah siseh nangmah nih cohlan piak hna law hmailei an nunnak ah cu na thluachuah cu hmailei zongah a rel thiammi tam chinchin zongin a rel thiammi an si khawh nakhnga nangmah nih lamhruai ko hna tiah an cah thla kan cam. Thluachuahnak he umpi hna law an cungah na hmai tlanter ko. Lianngan bik kan biakmi kan Pathian, na fale pakhat cio nih nangmah sinah thluachuah kan rel bantukin vawlei a si caah Bawipa kan hrial khawh lomi ngaihchiatnak, mitthli tlaknak, thilrit kan phorhmi zong nangmah sinah Bawipa kan rak ratpi ṭhan. Ni thaizing ah Bawipa thawng kan theih bantukin Fapa thawng ṭha atu ah Bawipa zeidah a lawh ti kan hngal lo. Sihmanhsehlaw lungrethei in chungkhar an um i sizung ah maw sibawi te nih an thlopbulnak ah maw Bawipa nangmah nih a sining a hngaltu na si. Zeizong te nangmah kut cungah kan chanh. Chungkhar nu le pa an si ah Bawipa nangmah nih thazaang run pe hna law fapa a nunnak zong ah hin nangmah nih Bawipa a ṭha bik in na ṭhawnnak i phuang in rian ṭuan hram ko tiah na sinah thla kan cam. Pu Van Uk nih a liamtakmi hna Par Chinte nu pa farual an chungkhar caah siseh, culawng silo Bawipa Pu Sai Ling Thang nih a liamtakmi hna kan nu Van Lian nu le chungkhar an cungah siseh, an nau hniang bik nih Bawipa nizan ti ni te ah ruahlo pin a liamtakmi hna Pu Tawk Hmung le Pu Sui Awi an chungkhar cungah siseh, Bawipa thla kan campiak hna. An thilrit phorhnak, an ngaihchiatnak, an mitthli tlaknak nangmah nih Bawipa run hnawh piak in run chawng hna law hi Bawipa minung sinak i a har an ti lio caan le an i lungsak khawh lo lio caan le Bawipa cohlan awkah Bawipa an i harh lio caan ah hin nang annih hnemtu rung si law thazaang petu rung si ko tiah an cah thla kan campiak hna. A lianngan bik kan biakmi kan Pathian cu lawng si lo, kan miphun Bawipa le kan ram ca zong thlacam kan duh. Atu ah hin Bawipa Kawlram ah thlichia le ti lian nih mi tampi inn le lo le nunnak a hrawh i harnak Bawipa tangah an khuasak cuahmah lio a si. Nangmah nih huppheng hram hna, nangmah nih Bawipa dawmtlai hram hna law, kan ram zong ṭap ai hram in a um cuahmah lio si ko rih. Bawipa nangmah nih Bawipa kan ram ah hin rin i thlak hram law, daihnak Bawipa zalonnak a len khawh nakhnga ding caah run kan zaangfah ko tiah na sin a thla kan cam. Cu lawng si lo, hi kan ram kan khuasaknak zong hi atu November ah thimnak tuah ding kan si cang. Kan ram caah hin hruaitu ṭha nangmah nih run kan pe law, cuticun Bawipa hmailei kan ram hi a kar hlannak zong ah hin nangmah nih hruaitu ṭuanvo ngeitu vialte an nun ah lamhruai ko hna tiah an cah thla kan campiak hna. A lianngan bik kan biakmi kan Pathian nihin ni hi CBCSA ramchung nubu vialte nih nangmah an in thangṭhat i nubu caan hman in Bawipa Khrihfabu kip ah caan an hman ni a si. Nihin zong ah Bawipa kan nule nih thawngṭha an siseh, thangṭhatnak hla an siseh, a phunphun in caan an kan hmanpiak, an kan thangṭhat piaknak cungah kan i lawm i lianngan bik kan biakmi kan Pathian kan Khrihfabu kan nubu hna thawk in CBCSA ram chung i nubu hna i mission rian an ṭuannak siseh, mihar bawmhnak ca an ṭuannak ah siseh, Bawipa kan ram dohthlennak ca i thazaang an chuahnak ah siseh, ralzaam zohkhenhnak le a phunphun i thazaang an chuahnak ah nangmah nih umpi lam hruai hna law, cuticun Bawipa kan nu le hna hmang hin kan miphun lak zongah Bawipa nangmah sunparnak aa lang i hmailei zongah Bawipa Khrihfabu nih kan bochanmi hna le kan miphun nih bochanmi dirhmun ah Bawipa a kan hruai khotu an si khawh nakhnga le Bawipa innchungkhar hrimhrim zongah a kan dirkamhtu le zeizong kip ah kan bochanmi hna nu le an sinak le Khrihfabu nih kan i bochanmi hna nu le an sinak hi pehzul in Bawipa an kan dirpi khawh nakhnga nangmah nih lamhruai ko hna tiah na sinah thla kan campiak hna. A lianngan bik kan biakmi kan Pathian na fale pakhat cio na hmai ah nihin ah kan rat tikah hin kan thilrit tampi um Bawipa kanmah le kan phorhmi kan thilrit cio nangmah hmai ah aa ṭhum khomi kan si. Zarkhat chung a tangmi kan tlonlennak le kan nun lamthluan zongah hin pawcawmnak ca kan ṭuan kan kawlnak le kan tlun kan kalnak ah siseh, Bawipa fimthiamnak lei i karhlangmi hna kan fanu fapa hna le hna le Bawipa kanmah le zawn cio kan cawlcanghnak zong nangmah nih kan umpi lam kan hruai ṭhan rih law Bawipa na sunparnak na thluachuahnak rel in hmaizarh zongah aa tong ṭhan khomi kan si khawhnak ding caah nangmah nih Bawipa kan umpi lam kan hruai hram ko tiin Khamhtu Jesuh min pakhat lawng bochan in na sinah lunglawm in thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Kan Pathian umpinak thawngin nihin Bawipa kan thangṭhatnak kan program cu a sunglawi hringhran. Caan hmangtu hna kan nu le vialte nan dihlak cungah le thawngṭha kan chimtu cungah a hlei in lawmhnak bia zong kan chim. A rak chuak khomi kan dihlak te Bawipa nih kan umpi seh law zarhkhat chung kan cawlcanghnak kan um kan kalnak kip ah midang caah santlai nun a ngeimi kan si i him tein Bawipa nih a kan chia i hmaizarh zong dam tein hika hmun ah Bawipa kan thangṭhat ṭi khawh nakhnga lam kan hruai hram ko seh. Cun tuzan zong suimilam paruk ah hika hmun te ah hin pumhnak a um ṭhan lai i thawngṭha chimtu ding zong Pu Mual Hlau si te lai. A rak chuak kho mi tampi hika hmun ah hin i tong ṭhan ding zong in kan in sawm hna. Atu cu kan zapi kan dir lai, thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanram toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. A dong kho lomi kan Pa Pathian i a kan dawtnak, a sunglawi bik cemmi kan Bawipa Jesuh Khrih i velngeih zaangfahnak le nitin kan nunnak ah lam a kan hruai i fim a kan chim i a kan umpi zungzaltu Thiang Thlarau he hawikomhnak cu nihin ah Bawipa tlang thiang ah a rak chuak i hmunkhat te Bawipa a bia ṭimi zumtu nulepa u le nau vialte kan dihlak le online in a kan pumhpimi hna dihlak cungah atu le zungzal dong loin hmun camcin ko seh. Amen. Nubu.